Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in wa man tabi'um bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallim tasliman katsiran katsira adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزينة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا Rabbi faqhina wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jemaah Balai Ibadat Kampung Mata-Mata yang dimati Allah sekalian, InsyaAllah kita ada program tazkirah lepas maghrib tentang menyambut Ramadan. Kita akan menyorot satu hadis pendek tentang risalah Ramadan. Rasulullah SAW pernah berpesan memperingatkan sahabat baginda tentang keutamaan bulan Ramadan. Hadis ini sangat banyak ya. Kita ambil hadis pendek saja. Hadis itu mungkin ratusan hadis tentang Ramadan. Kita pilih hadis pendek yang selalu disorot oleh ulama bila membicarakan tentang fadilat Ramadan. Rasulullah SAW berpesan dalam sabdanya kepada sahabat, pesan baginda kepada sahabat, pesan juga kepada umat sepanjang sejarah ya. Baginda mengatakan, innahu qad atakum syahrul Ramadan, syahru yajudullahu bihi ala ibadih wa yunzilur rahmah wa yahuttul khataya wa yastajibud du'a fa'arullah min anfusikum khaira fa inna syaqiyya man hurima fihi rahmatullah. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira maksudnya Rasulullah pernah memperingatkan sahabat sebelum Ramadan. Di awal Ramadan, baginda mengatakan, kalian semua telah didatangi bulan Ramadan. Hari ini malam pertama Ramadan ya. Pada bulan mulia ini Allah melimpahkan sifat pemurah dan ihsannya ke atas hambanya. Allah tuh melimpahkan sifat pemurah. Andangnya Allah tuh pemurah. Tapi di awal Ramadan, sifat pemurah lebih luas lagi. Sifat ihsan Allah lebih banyak lagi. Maka Allah menurunkan rahmat. Allah menurunkan rahmat. Semua orang terasa bulan Ramadan semua gembira menyambut Ramadan. Bulan Ramadan semua orang ingin ke masjid. Bulan Ramadan semua orang ingin pegang Quran, ingin baca Quran. Itu tandanya orang terdapat rahmat Allah ya. Kemudian wa yahutul khataya. Allah menghapuskan bulan Ramadan, menghapuskan dosa-dosa hambanya. Seterusnya wa yastajibud du'a. Allah mengijabah, memperkenalkan doa, mengkabulkan doa. Jadi bulan Ramadan bulan kita minta ampun kepada Allah, bulan kita banyak berdoa. Intinya apa? Fa'arullaha min anfusikum khaira katanya. Maka kamu perlu memperlihatkan kebaikan kepada Allah dari sikap kamu. Kita perlihatkan kepada Allah yang kita tu mau bisik, mau baik. Perlihatkanlah kepada Allah yang kita mau khaira, kita mau baik, kita mau bisai kata orang Brunei. Fa inna syaqiyya man hurima fihi rahmatullah. Orang yang sialan, yang celaka, ada juga disebut oleh baginda ya. Orang yang celaka, yang sialan, yang terhijab dari rahmat Allah pada hari baik, bulan baik ini. Sudah Allah mencurahkan rahmat dan keampunannya, sudahlah Allah memberi ijabah ataupun doa sangat makbul. Ada lagi orang yang
terdinding, terhijab dari rahmat Allah, itu kalau nak dikira ada punca lain ya, ada punca lain. Maka ulama coba menghuraikan maksud ungkapan kamu perlu memperlihatkan kebaikan kepada Allah dari sikap kamu. Perlu kita coba singkap apa maksud ini kata ulama. Fa'arullah min anfusikum khaira, perlihatkanlah kepada Allah yang kita ini memang betul ingin baik dengan Allah. Kata ulama apa maksudnya ini? Ungkapan ini bermaksud satu dorongan dan motivasi agar mukmin mendekatkan diri kepada Allah dengan melakukan berbagai ketaatan. Memperbagaikan ketaatan. Tadi sudah sholat fardu, kemudian sudah sholat sunat. Sekarang kita duduk sejenak merenungkan hadis ini. Mungkin nanti lepas ini kita akan sholat isya, nanti akan tarawih, dan mungkin akan tadarus ya. Baiklah, artinya bersegera dan bersaing melakukan aneka jenis ketaatan dan amal saleh, termasuk salat. Kita disebut ya, memperbanyak salat. Di samping salat tarawih, kita digalakkan lagi salat tahajud, salat witir, memperbanyak sedekah, banyakkan juga tilawah Al-Quran pada siang dan malam. Patutnya orang beriman harus ada agendanya ya, harus ada rancangannya. Dia mau baca Quran berapa banyak, berapa khatam, berapa halaman, dia kena ada dia punya agenda, ada perancangannya. Banyakkan tilawah. Kalau kita ikut sejarah orang saleh, kita selalu dengar Imam Syafi'i rahimahullah dalam sejarahnya, dalam bulan Ramadan satu kali khatam siang hari, satu kali khatam malam hari, artinya 2 khatam satu hari, artinya 60 juz satu hari. Imam Malik, guru kepada Imam Syafi'i rahimahullah, Imam Malik pernah ditanya anaknya, anak Imam Malik rahimahullah, apa kerja bapakmu di rumah? Katanya, bapak saya siang malam dengan Al-Quran, siang malam dengan Al-Quran. Inilah perihal orang-orang dulu ya. Ada yang 1 khatam 1 hari, ada yang 2 hari 1 khatam, ada yang 3 hari 1 khatam, artinya 10 juz hari. Ada lagi yang lain ya. Baik, kita karena memperbanyakkan tilawah Al-Quran pada siang dan malam hari, juga memperbanyakkan tasbih. Banyaklah baca subhanallah, subhanallah, ataupun subhanallah azim wa bihamdih, ataupun subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, ataupun subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Tasbih yang terakhir ini subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, yang 4 ini tasbih ini dijawab Allah. Bila kita baca tasbih ini, Allah menjawab subhanallah, Allah jawab sadaqta. Walhamdulillah, Allah jawab sadaqta. Wa la ilaha illallah, Allah jawab sadaqta. Wallahu akbar, Allah jawab sadaqta. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bila kita bertasbih seperti tasbih ini, Allah menjawab. Orang itu berkomunikasi dengan Allah. Inilah jenis tasbih yang dijawab Allah. Seorang sahabat pernah mengagar Rasulullah, mendatangi baginda Rasulullah SAW, ingin belajar. Ya Rasulullah, katanya, alimni khaira. Ya Rasulullah, ajar saya satu amalan yang mantap, singkat, padat. Baiklah, kata Rasulullah. Rasulullah mengajar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ayo kita baca sama-sama. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Zikir ini dijawab Allah. Jawabannya sadaqta, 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 sadaqta. Apa makna sadaqta? Betul, benar. Subhanallah,
Bila kita menyebutnya, Allah menjawab, betul lah itu wang katanya, betul lah itu haji. Walhamdulillah, betul lah. Wala ilaha illallah, betul. Wallahu akbar, kata Allah, sadaqta, benar tuh katanya. Lalu sahabat tadi minta tambah. Sahabat Nabi tadi minta tambah, ya Rasulullah, yang 4 ini memuji Allah, menyanjung Allah. Untuk saya apa? Mazali katanya. Untuk saya apa? Lalu Rasulullah tambah 3 lagi. Allah maghfirli. Coba. Allah maghfirli. Allahumma arhamni. Allahumma arhamni. Allahumma arzuqni. 3 lagi tambahnya. Setelah dibaca tadi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, tambah 3 lagi. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Ya Allah, ampun dosaku. Ya Allah, rahmati aku. Ya Allah, limpahkan rezekimu ke atasku. Allah jawab, qad fa'altu, qad fa'altu, qad fa'altu. Sudah dikabulkan, sudah dipenuhi, sudah diberi. Nah, zikir yang langsung dijawab Allah. Ayo kita baca yang 3 ini. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Nanti boleh di sharing dengan imamnya, dia punya bacaannya. Baiklah. Yang pertama tadi apa? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sambungannya, Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Zikir yang dijawab Allah. Zikir yang dijawab. Allahumma ghfirli, ya Allah, ampun dosaku ya Allah. Kata Allah, sudah ampun. Allahumma arhamni, beri aku limpah rahmat kurniamu ya Allah. Kata Allah, sudah diberi. Allah marzuqni, luaskan rezekiku ya Allah. Allah jawab, sudah dikasih. Ini kisahnya seorang sahabat mengajar Rasulullah belajar apa tuh zikir. Kita baca 3 kali lagi ya. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allahumma ghfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Tuh. Berikutnya tahlil. Tahlil itu la ilaha illallah ya. Tahlil itu bukan buat majelis tahlil. Tahlil kita berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dalam Quran banyak disebut la ilaha illallah. Termasuk dalam surah Muhammad ya, nanti balik rumah kalau tak pegang Quran sekarang, balik rumah nanti boleh buka Quran. Ada dalam Quran itu surah Muhammad tentang zikir la ilaha illallah. Boleh lihat ya. Dalam surah Muhammad Allah berfirman, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minin wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Halaman 508. Yang buka Quran boleh lihat halaman 508. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Bila kita ingin berzikir tahlil la ilaha illallah, sebaiknya baca ayat ni. Amba dulu lama bersama Mullah almarhum Datuk Arundin. Bila Mullah itu mau berzikir la ilah, akan baca ayat ni. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalau kita berzikir la ilaha illallah, kita akan niatkan sebagai kalamullah, niatkan sebagai Al-Quran. Jangan lupa berniat. Kalau kita niatkan sebagai Al-Quran,
nilainya akan nilai membaca ayat Quran. Dalam hadis disebut siapa membaca ayat Quran nilainya, imam tahu, mungkin jemaah juga sudah sering mendengar ya, satu huruf nilainya 10. La ilaha illallah jumlah hurufnya berapa? 12. La ilaha illallah sudah 12 huruf. 12 kali 10 120. Ada jemaah dekat Masjid Salihin coba 5 minit dia blureh 300 Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau 5 menit 300 kali 120 36.000 5 menit nilainya. Ini karena nampak dan buat. Jadi kalau duduk kosong 5 menit hilang 36.000. Jangan bulan Ramadan jangan dibiarkan kosong, jangan dibiarkan masa hilang dengan media genggaman yang merugikan. 5 menit hilang 36.000. Coba kita baca 10 kali. Fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. 10 kali 120 berapa? 1.200. 10 kali adalah nilainya 1.200. Kalau 100 kali 12.000. Subhanallah. Karena berniat ya, kita kena baca ayat ini, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ayat berapa tadi? 19 surah Muhammad halaman 508. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu maka di highlight di sini tahlil. Kita karena ada agenda tahlil bulan Ramadan ini. Kalau susah nak pegang Quran, peganglah tasbih ataupun kira dengan jari pun boleh juga. Sekarang banyak jenis tasbih. Ada tasbih digital, ada tasbih yang biasa tuh ya. Cobalah nanti kira. Coba bayangkan kalau kita boleh duduk 5 menit sebelum salat, 5 menit lepas salat, 36.000 tambah 36.000 72.000 dalam satu kali salat. Nanti kalau 5 kali salat, 5 kali 7 350, 5 kali 2 penting, subhanallah, ratusan ribu akan diraih. Itulah maka dikatakan bulan Ramadan ini sepatutnya bulan rahmat, banyakkan berzikir, mesti meningkat zikir tuh, mesti meningkat. Buat catatannya, buat programnya. Hari ini berapa, besok berapa, lusa berapa. Kalau zikir dengan pebinian, dengan hajah di rumah, zikir dengan anak lagi bisa. Sebelum sungkai contohnya, sebelum berbuka, jangan sibuk dengan makan minum, tidak ada berdoa, tidak ada berzikir. Kalau sibuk mengurus akan makan minum, tidak ada Quran, tidak ada istighfar, tidak ada tahlil, berarti nanti puasanya puasa makan minum saja, bukan puasa berzikir. Na'udzubillah. Selain tahlil, tahmid lagi ya. Tahmid itu alhamdulillah. Tahmid juga. Tahmid juga. Tahlil, tahmid. Kemudian takbir, kita dah sebut tadi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Jadi yang 4 tadi dah merangkumi tasbih, tahmid, takbir dan tahlil. Kemudian istighfar. Istighfar juga penting ya. Kita dah selalu sebut alangkah baiknya kalau kita pilih istighfar dari Al-Qur'an supaya nilainya dikira huruf ya. Dulu Amba pernah berceramah di satu masjid, tanya Aji itu, Aji kalau istighfar macam mana? Dia cakap astagfirullah. Bagus pula astagfirullah. Tapi astagfirullah nilainya agak rendah lah, karena apa? Bukan daripada Al-Quran. Nilai yang paling, istighfar yang paling baik adalah dari Al-Quran. Istighfar yang diajarkan Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Adam.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu yang paling baik. Kalau beristighfar itulah dibaca banyak-banyak. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sering imam baca ya. Sering imam baca. Surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-A'raf ayat 153 halaman 153 ayat 23. Surah Al-A'raf ayat 23 halaman 153. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Inilah istighfar istimewa yang diajar Allah kepada Nabi Adam. Lalu Allah menerima taubat Nabi Adam. Lalu ayat berapa? Ayat berapa? Ayat 23. Ayat 23. Surah Al-A'raf ayat 23 halaman 153. Inilah baca ya. Duduk sebelum solat, lepas solat, sebelum sungkai, sebelum sahur, selepas sahur menunggu azan subuh berkumandang, bacalah Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ada jemaah yang coba kira jumlah hurufnya, katanya 50 jumlah hurufnya. Kalau 50 kali 10 500 nilainya. Kalau nilai per huruf 500. Sekali sebut Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhanallah. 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 Baik. Kalau 2 kali sudah 1000 ya. Kalau 10 kali dah 5000. Ataupun istighfar yang pendek yang semua kita hafal di penghujung suratul Baqarah, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Itu juga boleh. Ataupun istighfar yang lain. Ataupun sayyidul istighfar, penghulu istighfar juga boleh. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Kemudian berhauqalah, digalakkan kita banyak baca la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, dan zikir-zikir lain juga. Perkara ini juga termasuk sedekah. Banyakkan juga sedekah ya. Membuat ihsan kepada hamba yang memerlukan, melaksanakan aktiviti dakwah, majelis ta'lim, tazkirah seperti yang sekarang ini ya. Kalau kami di Salihin setiap pagi ada tazkirah sesudah subuh sepanjang Ramadan, insyaallah sejak 2017 setiap pagi di Masjid Salihin dari Senin pertama besok hari apa? Besok hari Rabu. Dari Rabu 1 Ramadan sampai ke penghujung Ramadan, malah 1 Syawal pun bertazkirah juga. Digalakkan memperbanyak, menyemarakkan majelis ilmu, mengajak umat melakukan kebaikan, termasuk juga amar ma'ruf nahi mungkar dengan cara yang terbaik dan lemah lembut. Di sini ada bonus doa juga diambil daripada surah Furqan nih. Ini diambil pada surah Furqan ayat 70. Allahumma tub alaina wa baddil sayyiatina hasanat innaka antal ghafurur rahim. Ini istighfar juga. Ini juga termasuk doa. Ini diambil pada surah Furqan ayat 70. Apa maksud ayat ini? Allah berjanji dalam firman-Nya dalam surah Furqan ayat 70, Allah berjanji bila orang itu bertaubat kepada Allah, Allah akan menukarkan dosanya dengan pahala. Kata ulama dalam lembaran catatan amalnya banyak dosa. Banyak dosa, penuh dosa. Bila orang itu bertaubat, dosa tadi akan dipadam dan akan ditulis di dalam lembaran tersebut pahala banyak-banyak. Inilah ayat 70 surah Furqan. Ayatnya berbunyi
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Orang itu kalau bertaubat kepada Allah, dosanya akan dipadam. Arah lembaran buku catatan dosa tadi ditulis pahala. Inilah doanya. Allahumma tub alaina, ya Allah terimalah taubat kami, wa baddil sayyi'atina hasanat, tukarkanlah kejahatan kami dengan kebajikan, tukarkanlah dosa kami dengan pahala banyak-banyak ya Allah. Innaka antal ghafurur rahim, engkau maha ghafur, engkau maha rahim. Ghafur artinya pengampun dosa yang besar, rahim artinya melimpahkan kasih sayang kepada orang beriman tiada had dunia dan akhirat. Doa di bawah, doa tentang husnul khatimah nih. Diambil pada surah Ibrahim ayat 27. Doa agar dikurniai husnul khatimah, meninggal dalam ketaatan. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Artinya apa? Agar kita semasa nak meninggal kita mampu mengatakan, menuturkan la ilaha illallah ataupun baca zikir ataupun baca ayat. Ada kisah orang saleh, dia sebelum meninggal dia baca Quran. Karena dia masa sihat dia rajin baca Quran. Lalu saat ruhnya dicabut, dia baca Quran dalam surah Al-An'am. Surah Al-An'am ayat 127 halaman 144. Seorang jemaah yang rajin baca Quran masa dia sehat, masa dia nak meninggal dia tetap baca Quran. Dia baca ayat terakhir sebelum ruhnya dicabut, ayat 127 suratul An'am halaman 144. Lahum darus salami 'inda rabbihim wa huwa waliyum bima kanu ya'malun. Inilah buah manis baca Quran. Orang yang rajin baca Quran kebanyakannya masa nak meninggal dia akan baca Quran. Inilah contohnya. Seorang sahabat mukminah ya, seorang jemaah mukminah salihah. Subhanallah. Apa dibacanya? Lahum darussalam. Ini waktu ruh mau dicabut, katanya tersedia untukmu surga darussalam. Lahum darussalami 'inda rabbihim. Tersedia untukmu surga darussalam 'inda rabbihim pada sisi Allah, wa huwa waliyuhum. Memangnya andangnya Allah itulah yang melindunginya. Bima kanu ya'malun, berkat usahanya selama ini. Bakari bajari balurih tidak. Balurih husnul khatimah waktu nak meninggal karena masa hidup rajin baca Quran. Ada seorang jemaah juga, jemaah kita, malah guru amba sendiri, dia meninggal 10 terakhir Ramadan, hari Jumat di masjid semasa baca surah Kahfi. Meninggal hari Jumat 10 Ramadan terakhir di masjid membaca surah Kahfi karena dia rajin baca Quran. Ada cerita seorang budak umur 9 tahun, 9 ke 10 tahun. Dia meninggal, sebelum dia meninggal dia baca Yasin, dia baca ayat kursi, dia baca Al-Fatihah. Kemudian ruhnya dicabut. Subhanallah. Nak mudah masa nak meninggal, banyaklah baca Quran, banyaklah berzikir. Banyaklah berzikir. Subhanallah. Ada lagi bulan September 2020, seorang sahabat baik amba, 15 tahun kerja di Brunei, di bawah Kementerian Agama. Dia kerja di Smalhab. Habis kontrak, dia balik ke negerinya. Dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Dulu ada 4 ke 5 tahun pernah satu rumah dengannya. Dia memang tak tinggal sembahyang fardu berjamaah. Rajin bertahajud, rajin sembahyang duha. Menikmati kemanisan kalamullah, rajin baca Quran, rajin berzikir, dan dia jaga mulut. Kalau nak bercakap dia mesti disukatnya dulu. Bisa atau tidak? Kalau tak bisa dia tak mau. Akhirnya dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh, sihat. Dia sendiri yang naik kendaraan ke masjid. Subhanallah. Apa amalannya?
tekun datang salat fardu berjamaah. Karena orang yang datang sembahyang fardu berjamaah itu Allah berjanji dalam hadis kudusi. Andangnya ada hadis kudusi mengatakan asya bi khair wa mata bi khair. Orang yang tekun menghadiri salat fardu berjamaah, ringan langkahnya datang ke rumah Allah, peka terhadap azan, katanya orang itu hidup matinya akan diurus Allah. Ada juga sahabat amba dulu dah pernah cerita ya. Ini masa bertugas di bawah Kementerian Pendidikan Project Pai di Kampung Air dulu. 8 tahun amba bekerja di Kampung Air. Ada seorang sahabat baik, dia masa itu dia nak pergi umrah. Dia belajar bah. Ustaz katanya, ajarlah saya satu doa pendek yang saya amalkan di tanah suci nanti. Senang amba cakap, very easy. Senang macam mana Ustaz? Cikgu sudah sampai di cikgu ya. Bila dah sampai dekat Raudah, sampai dekat Multazam, Makam Ibrahim, Ijib Ismail, begini, angkat tangan, ya Allah, saya hamba yang banyak dosa ya Allah. Datang dari Brunei, negeri yang jauh ya Allah, membawa dosa menggunung ya Allah. Tolonglah ampun dosaku ya Allah. Engkau lah yang akan kuharap. Tiada tempat mengadu selain kepadamu ya Allah. Kalau engkau tidak melayan permintaanku ini, kemana lagi aku akan pergi ya Allah? Pintu rahmat siapa yang akan aku agak lagi aku datangi ya Allah? Dibaca doa tu, nangis dia bacanya. Balik dari umrah, tidak tinggal sembahyang berjamaah 5 waktu, tidak tinggal tahajud, tidak tinggal duha, tidak lekang dengan Quran. Dia meninggal dalam ibadat. Dia meninggal dalam ibadat. Dalam ibadat macam mana? Dalam tidur ibadat. Dah sering cerita ya. Mana-mana amba ceramah sering cerita benda ini. Terakhir sekali kemarin di mana ya? Terakhir sekali di mana cerita kemarin tuh? Di subhanallah. Di Sungai Akar atau di mana? Hah? Sungai Hancing. Terakhir sekali Sungai Hancing. Salat subuh hari Ahad lepas di Sungai Hancing. Ada di YouTube ceritanya tuh. Akhirnya cikgu ini meninggal dalam tidur ibadat. Macam mana tidur ibadat? Dia hari-hari pergi sembahyang berjamaah 5 waktu, rumahnya hampir dengan Masjid Sungai Kebun. Masjid yang paling hampir ke rumahnya Masjid Sungai Kebun. Hari dia meninggal, subuhnya dia pergi sembahyang subuh di Masjid Sungai Kebun. Keluar masjid dia berniat, ya Allah nanti zuhur saya akan datang lagi ya Allah. Sekali sebelum dia pergi sembahyang zuhur, dia tidur qailulah sejenak, mungkin 15 minit, mungkin 20 menit. Disitulah rohnya diambil. Tidak ada keluarga melihat dia meninggal. Bila didapati oleh istri Mullah ini belum turun lagi, cikgu ini belum turun, lai tengok babah dulu lai, tengok oleh anaknya, tidak ada. Sudah innalillah. Senang sekali. Nak senang meninggal, cintai rumah Allah, cintai solat berjamaah. Jaminan Allah dalam hadis sahih, hadis kudusi, asya bi khair, mata bi khair. Hidup mati orang itu akan dijamin Allah selamat. Itu artinya. Boleh semak nanti ya. Boleh semak. Ada 3 amalan ringan. Ada 3 amalan ringan bila dilakukan dalam hadis kudusi riwayat Imam Tirmizi. Kalau diamalkan yang 3 ini katanya asya bi khair wa mata bi khair. Hidup mati orang itu akan dijaga Allah. Satu apa? Berkaut dengan bisai. Jangan tak bisai. Kalau kira-kira uduknya ada lagi kelemannya, ajak imam tolong tengokkan saya berduduk dulu, di mana kelemahan saya. Isbaghul wudu' 'alal makarih, beruduk dengan baik waktu kita terasa malas beruduk. Itu satu. Yang kedua, kasratul khuta ilal masajid, ringan langkah datang ke rumah Allah, artinya rajin datang ke masjid. Yang ketiga, intizarus salah ba'da salah, sesudah salat terdahulu dia tunggu salat berikutnya, dia tidak keluar. Tadi dia salat maghrib, dia tunggu isya. Digabungkan 2 salat dalam 1 kali pergi. Yang senangnya maghrib dengan isya ya. Pergi maghrib, i'tikaf sampai isya. Bulan Ramadan boleh diamalkan ya. Bagus kalau sungkai di sini. Kalau kita ikut cara sahabat-sahabat kita di Mekah Madinah, sungkai hanya dengan air dengan korma saja.
Nah, jangan diisi tangki sepenuh-penuhnya. Itulah ya. Baik. Itu amalan apa? Amalan orang yang cinta masjid tadi ya. Subhanallah. Ada juga sahabat meninggal di atas sejadah. Belum batas jaya di masjid, jemaah masjid Lumapas. Dia rajin sembahyang ke masjid, dia rajin tahajud, dia mendidik anaknya mencintai masjid. Hari dia meninggal, anaknya sudah turun di tempat parking kereta menunggu bapaknya turun. Sekali dah turun, dia tengok rupanya di atas sejadah. Habis tahajud dia meninggal di atas sejadah. Subhanallah. Mungkin jemaah ada yang tahu orang ini ya. Anaknya dididiknya untuk cinta masjid. Yang hamba tahu anaknya ada 2 orang. Satu orang tamatan UTB. Pagi bapaknya meninggal, anak ini pergi ke Solihin mendengar tazkirah kuliah subuh. Sekali adiknya telepon bahwa bapaknya sudah meninggal. Meninggal di atas sejadah. Apa amalannya? Cinta masjid, cinta salat pada jemaah, cinta tahajud. Jadi bagus juga kalau kita berdoa di bulan Ramadan ini, ya Allah, saya ingin mencintaimu ya Allah. Ajarlah saya macam mana mencintaimu. Andangnya ada doa cinta yang diajar Allah kepada nabinya ya. As'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Doa cinta yang diajar oleh Allah kepada nabinya. Pernah Rasulullah SAW dapat wahyu direct dari Allah, bukan melalui Jibril, bukan melalui Jibril, direct. Lalu terjadilah soal jawab. Terjadi soal jawab, panjang pertanyaannya. Terakhir sekali, sal kata Allah, bah minta tah, artinya doalah. Allah menyuruh nabinya berdoa. Subhanallah. Rasulullah belum sebut lagi apa hajatnya, lalu diajar oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk doanya doa cinta tadi. As'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Ya Allah, limpahkanlah kepadaku kemanisan mencintaimu ya Allah. Kita kena tanya diri kita bulan Ramadan ini, saya ini cinta Allah atau tidak? Kalau orang itu cinta Allah, dia bukan Ramadan saja ke masjid. Maka mintalah, ya Allah, saya ingin mencintaimu ya Allah. Ajarlah saya mencintaimu agar saya istiqamah mencintai rumahmu, mencintai kitab sucimu, mencintai ulama, mencintai salihin. Begitulah ya. Doanya apa? Nanti boleh kongsi dengan imam, nanti besok lusa tanya imam. Sudah dapatkah doa itu ya? Allahumma as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Ya Allah, aku menagih cintamu ya Allah. Cinta orang yang cinta terhadapmu dan cinta faktor yang membina cinta terhadapmu. 3 cinta ya. 3 cinta yang diminta. Cinta Allah, cinta orang yang mencintai Allah, kita akan mendekati ahlul mahabbah. Kita kena dekat dengan orang yang mencintai Allah. Kalau tidak, dia macam mana dia nak cinta? Dia jauh daripada orang yang mencintai Allah, dia tidak akan belajar cinta. Kalau sebut saja tidak mendekati, susah ya. Kemudian mencintai, faktor-faktor yang membina kecintaan kepada Allah. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Kita baca zikir tadi semula, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, Allahumma ghfirli, Allahumma rahamni, Allahumma rzuqni. Zikir ringan yang dijawab Allah. Bila kita sebut subhanallah, Allah jawab sadaqta. Walhamdulillah, Allah jawab sadaqta. Wala ilaha illallah, Allah jawab sadaqta. Wallahu akbar, Allah jawab sadaqta. Benar, betul kata Allah. Kemudian tambah lagi 3 lagi, Allah maghfirli, ya Allah ampun dosaku, kata Allah sudah ampun. Allah marhamni, rahmati aku ya Allah, sudah dapat. Allah marzuqni, limpahkanlah rezekimu kepadaku ya Allah, sudah dikasih kata Allah. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minna minkum.